Marsendap ke jing syakhan hajar ki pulit jang lumdeng jiri police station. Presiden jaga sang Hinjurtap National Youth Movement ubak luas datrong. Ulah ya sasyaki HADC banyak kendu ya UCM ubak banyak sing SIM. Kini kejeng ya kendu jong ya UCM kalau halor menpenkan mau ya kejesuk ngosil. Ya kabakasang geladap menujon untuk indiki penai ki beladap. Nambar kejeng yo long rang bak snong. Ni yo long nongilam snong jong ki bamdai ki kasi ki badan laki snong ki bahap apok karai marwet jong ki himam belim. Uba luwes ulapan mau UCM bakane kamde setia ka rukom ka dustur jeng ki pai khasi baki bri ki mde setia ki khasi kin yo long na punya snong ha ki than ki bandik snong ki bahap opo khasi haka jok pon na kalang jong uba luwes ladawa bade ban weng no wood ye kini ki nongilam snong ki bahap ha ki snong jok tega than bada ka jok poru la kentu ya ka jesek onsel bani air ka jeng ujor persya UCM jeng ki ma melim nambar ba omsmale halo ka jeng ujor jong kaseng Kenduk ya niat udah UCM bertemai kena ka isi bertemai ke HDC. Pada hari ni ka jing kenduk kalong bat mana kalian keseng yuan bu kena ka jing thok. Bah persyak ya UCM melem di rat marwet khamtam ya kitu ki garo ki bala yo banlong ki matkam lede kum kirang ba song thok. Ki bala ade menta ki nong dia kendau nong diri ya kendau siap dengan demre ko jungi. Dia katkom kene ka city ke bangi pak ke kedau direct bet ni kedau direct bet ke bedai bat ke jingbut den ke jungi hadian ba ka hima melem ngila ajumut ka hima melem ke dai ban pak serendar no ya kisil ke letter part ki ba kini ki garo ki penakam ya ki kum kita ki kot ki sla ban de tiat kendau hapo rat marwat klam ka bor lane klam ka authority ke balap penkuk bor katkum gerti sensar jong ka dis council bat hima kasi. Kepada bukannya nak kalian jungi ngilak banjur UCM udah ban penbor ya kahima melim ba kadai ban ai order lakum no bakin wan serendar lu tu kan ladak melak ban lek kumta ha kene ka poin ke bankong ngilak kada usyaru ni ajumut ya kadis council balada news ngi kahima melim kamla ban hukum UCM rat marwat dari gini gerang basnong garu balak kam be anil dia gerang basnong Kimla banwan serendar kisil ki terpat kemot ngidawan di council bakal di penjari no adaka jeng charge jong di council hapo hima melih kata ka administrative rule jong ka di council kenang ba ka di council ka sim hi ka an ki lojong ban pendat yakini ki jing alor kene ki jing sim sting bagi jom kan snap jong kini ki jak garo yak sejar kadar tadi ki jong ya haga bede bat ka ba ne ka banengkong ka ju hi kalong ba haduk mentana kaliang jong kesang ngidang yo jing tep kini ki garo kidang isu ke NOC sya kitu ke para garo ke jongki dak ka papan kam me kene ka sil ke bathok henma kemot kil apan khen kat manang ai hukum kata ginang pen khen te ka borus emelem kemot ka telot pelat ta ba telot pelat ngimbat se banwan sya kene ka bor ke kham halor ka ya ka hima melem kemot ka council bahkan tuklar hino dalde bat ka baar kene ka points ka long ba ngi dawa nadu ka por jong ba titos ngila pha ji thok bobon ba ka hima melem ba kedus council kidai ban pendam no yaitu ikan tien ibat ho nong paniat senong namar ba kamdan ha kanu ru kasincar ka khadar jeng jap ndek khasi ba ngin la ban bo nong paniat senong ya ki bomdai ki khasi katkum garti sansar trari jong khasi ki bomdai ki khasi ngi khot ki girayo ha ka melem akru la kedau sha ba kitu ki bomdai ki khasi ya ka tien bomdai khasi ngi khot ya kitu bomdai khasi de girayo kamut kini ki rayot ban hakarta ka jongno ba ka hima melem ka dis council ya ki rayot ki penlong nong peniak sinong bar kini ki nong peniak sinong mata ki bypass ndan ki bor jong urang ba sinong da ke ba hang tie porat marwet kitu ki sinong ki bala long rang ba sinong thok nom no garo u khasi jong ni halai pan residential circuit no garo kani kadai ka violation lani ka jing pen khan ya ka riti ka dustur trai kam jong kesencar khadar jong hema kasi nata ka balai kene ka long ba ka HNOM ka singode ru bandawa ka HADC kadai ban ujor mardor ka har persya ya UCM rat marwat ki longsan rat marwat bat ikte ge garo ba kamrang ma song thak halor ka sing pen ki ka an bat khandau jong ka jela Meghalaya kata ka Meghalaya land transfer act kendai spa nyokuar ka ba umsya leleru ya ki barjela bat ki way pat ki tribal not is bakin tiat jaka hapo ka kandau siap jong
kajak berdriu kasih ke jami ngidon hang ne kesik schedule balai la ai ngi kesik schedule namar panyadai ke khandau ke siap jami gombang laju keran ke khandau ke siap kedai ke jingem ke khandau ke siap kedai ke bor na ke benta jong kanu kajak berdriu nak ta kadau kum kesang ngin yang skam ban bot dia ni kena ke kam tat hadu banayo ke jingjob kat baka hima mulim kam patla ban pen ko ngo ikini gi garo bakin war serendar gini gi sil bagi letar pat la se lakot kan news ngi ngim tep ka ke bang ngin ya cekma ngim patla on patai lupa nomor ngi kwa hi baka ke kam ke bangile ngin ya sendat ngim dar kam man pentip you know ngin suya sendat bal sel ada ngilaya dak ta ke polisi jongi pin saong bangi buldos andai ban yada khandau ka siap ngin le la dade ban buldos la de ban pen ira ka bor ngin le ba namar kena ke khandau jungi dan mano bala banwan kam trai ka khandau ka siap ko ka hak no kanti jong ka jak ban reu jungi dan rai ha ke jing tho akpor jong isi ke barim ba titos ngila pha da ka memorandum hi da ke jing tho ka sai ban weng no ya us imrai marwat dia kata ke isi jong ba ti pa ka film no da ke song no isi am ba mai mata bu full of ke kata itu namar ngin bu jing tho kaju ka isu ngatrai ka su kam mo dia ke song ka isi bahkan follow up ikini ke jumbo jing tho jumbo ini semua pil dan setelah meski ada jadi cepat sekitar bulan persyak itu siam dan brom jadi orang ba nak kalian juga sang ngilap krek ngilap draft ya ka ya persyak ya si imran marwat yakin longsan bat yakin ki garo dan rai ni akran persyak mentang orang ba ngisau ba casting thau ba na le nak kalian kesan namar bakani kedai ke kam jong ke council kadis council kadai ke clear ya kendo ke siap kat kum bala pengkop bora ka dak sik schedule ya kadai kamram jong kadis council ban file FIR ban pakam ni kini nomor ki don ya ta ke bor ke ikhtiar bakti kalau dang ni ana kalian kesang khadu ya wahi ki pulit ngin pressure ki pulit bakin kam hanrai on what ground ngin ong bakil adi jaka ngidan gicing pensisya hanrai the authority kini ki authority recognize authority kum ke dis council kidannya ka hak ke banengkom tamman register case persya simran marngi ngi pressure group yang begini gi rakyat terlalu minta kena nasional tak buat kasih ini hapsim dia kita istilah dia dengan si lagi dia rakyat tiba dia atau hapsim bagani ke di event yang bor tu council bor tu ke mamelir insult kalau insult ke insult ke juk por bat kumangala de kerenteng ba kani jing syakam dai banja kum ne bat kini ki rayot jing sya lara mdai ke jing bakla jong ke council bat jong hima meliam kilom yo lat ke jing pendrung jong ke council bagi hima meliam ke kentien nok penyat snong ke penlong yaki bat sim ke bu da ke bab kamel dia kum kirang bas ta kata ke jing bakla jong ke council bila ke dau syai ke ne ke points ke baar yong ba bo kene points ke baar yong ba dai ban delete no ye te kentien nok penyat snong nomor de tang ite kentien iba perstu baklai kini gi garo bagi sngau tang la along no penya snong mila ade kirang ba snong ta kijik bakla ka long hanta ba ka council hi ka pen ku bor ki balong no penya yong ya iba penya ba ka ke bang kani ka memorandum la ne ka sti ka bang ipha mata ka thau be halor kita ba ni ka pat yo CM don brom ba ya kitu ki cakah ke bal ada register ru handrai ya ka tu ka kot patah la ne ka kot jaka kabala asil bala asan muhor da kini kirang basang thak dai ban cancel ba te ong ni sampai ke kata ni la ke ban kam bar ida ai khudnai ru ke sang bar i ong ru dala dia ba ka dis council ka duna ke enforcement ni don kam ye pi ban yarap nem ni hakini gini kicing tengis ko thu ba UCM udon hakti ya kejap ban trai kam lang na ka pen pasak ke ni kerman ni ke bawah